Ӕз мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд ахӕм номимӕ спортивон бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой фарӕстӕм астӕуккаг скъола. Хайад дзы райстой кӕстӕркъласонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Спортивон ерысты хайадисджытӕ фӕдих сты ӕртӕ къордыл: скифтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ уыд йӕхи девиз. Хъазт уӕлдай цымыдисондӕр уыд, сывӕллӕтты ныййарджытӕ дзы хайад кӕй райстой, уымӕй. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, спорт дӕтты адӕймагӕн тых, ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ архайа спортӕй, цӕмӕй фидардӕр уа йе нӕниздзинад. Ерысты хайадисджыты архайдӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Спортивон бӕрӕгбоны организатортӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон спортивон хъӕзтытӕ. Зӕгъӕм, ставд бӕндӕн чи аиваздзӕн, науӕд поезды хуызы чи тагъддӕр балидздзӕн йӕ бынатмӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Спортивон ерысты фӕуӕлахиз сты ӕртӕ командӕ дӕр, ома фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Алкӕцы къорд дӕр хицӕн номинацимӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд грамотатӕй. Ныййарджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ахӕм хъӕзтытӕ организаци кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый сывӕллӕтты размӕцыдыл ӕндавы ӕвӕрццагӕй. В первую очередь я хочу выразить огромную благодарность родной школе, а именно организаторам этих соревнований, потому что они имеют очень важную ценность. В первую очередь, например, я сторонник того, чтобы начали возрождать ГТО, нормы ГТО, которые были в Советском, при Советском Союзе. И я очень рад, что в родной школе начались попытки реанимации этого дела. Ко всему прочему, это сплачивает коллектив родителей, учителей, детей. Мадзалы организатортӕ банысан кодтой, ахӕм спортивон хъазт ныййарджыты хайадистимӕ фыццаг хатт кӕй уадзынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ерыстӕ рауадысты цымыдисон ӕмӕ дарддӕр дӕр архайдзысты алыхуызон спортивон хъӕзтытӕ организаци кӕныныл, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр цайдагъ кӕной спортыл. Это я провела первый раз. И так разные соревнования провожу, веселые старты, ирон хъӕзтытӕ, ну вот мама, папа, я, это первый раз я провела спортивное вот это мероприятие. И я хочу поблагодарить всех, кто меня поддерживал, всех, кто меня мне помогли. Спортивон ерыстӕм сӕ хайбавӕрд бахастой стӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдон мадзалы хайадисджытӕн балӕвар кодтой аив спортивон кафт ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ чысыл лӕвӕрттӕй. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъды абон.